wakati wanadamu. Mani shimwe cha Bwana asifiwe. Anaona mwigihecha abantu cyamaho wakati wanadamu na kuaga. N'uyu munsi abantu bari ku kazi. Na hii leo watu wako kazini. N'uyu munsi igihe cy'abantu kiriho. Ni wakati wanadamu leo upo. Uyu mwanya hari igihe cy'abantu uriho. Ni wakati wanadamu ndani. Wakati sopo ari imana icece. Wakati Mungu ananyamaza. Mara nyingi. Kwa gihe cy'abantu. Kwa maana ni wakati wanadamu. Wakati njia unatembea. Unafikiri njia imefika mwisho. Kwa maana wakati wa Mungu bado hujafika. Niko nasema wakati wa wanadamu. Na zimwe haiziza wewe wikwege. Zingine pako zinaletwa na wewe. Aliko. Lakini. Na shetani yoza. Aka shetani aje. Akoresha abantu. Anatumishaga wanadamu. Ndio sivyo. Kwa hii si ndio. Sa? Akoresha? Nicho kituma Yesu yavuze mu gihe cy'abantu. Ndio sasa Yesu sema wakati wanadamu. Kiriho unakuaga. Abantu baba bayomba bavuge. Wanadamu wako kiko. Ari tutokora ngo bareke kuvuga. Hakuna kitu asema kote kusema. Abantu baba bayomba bakugwana. Watu wako ile kupiga vita. Ari tutokora ngo bareke kukugwana. Ari tutazuia tu wasa. Uzogirira neza. Uzogawira. Uzigisha. Uzovura. Uzosengera. Wera igihe cy'abantu. Kwa maana wakati wanadamu azogusubiza igihe cy'abantu. Watakurudisha dunia wanadamu. Haleluya. Amen. Nukuvuga ngo igihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Igihe cy'umubabaro. Wakati wa huzuni. Naho wogaragaza mute. Ukiri mu gihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Imana idutabara. Bwana iturenganisha igihe cy'abantu. Itugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Kiravuna. Kirarusha. Abantu baraguhiga. Watu wanakutafuta. Ikuba n'indwara zakuremereye. Kama magonjwa yamekulemea. Bikadanira ragose. Ikashinda. Ugasenga bikanga. Unaombera shirika. Ukavuza bikanga. Ukuri ukiri mu gihe cy'abantu. Kwa sababu ngale wakati wa Mungu. Ariko ni wagera mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Abageze mu gihe cy'Imana. Haleluya. Wakati wa Mungu. Iyo tugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Dusengera kunyukonyo. Kagakiza kubera tugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Akunyu kagakiza abantu ibihumbi n'ibihumbi. Kubera tugeze mu gihe cy'Imana. Na mubembeleza Mungu. Uyu munsi ndagomba Imana idutabara. Leo nataka mbashire. Irengagiza ibyaha twakoze. Irengagiza intege twabaye. Irengagiza igihe cy'abantu. Idutera iteka. Itwambika akambaro. Itwegereza igihe cy'Imana. Ndagomba kuba mu gihe cy'Imana. Ndarusha no kubona igihe cy'abantu. Ariko n'ingingo Imana iguhera amahembeza mu kwihangana. Amakosa twakoze. Ibihege nke twabaye. Umuntu wese iregereza igihe cy'Imana. Uzagenda ubisimbuka. Turabisimbutse. Tuzobabanaho. Igihe cy'Imana nacyo gishike. Muwe mu bihe by'Imana. Tu wakati wa Mungu. Haleluya. Amen. Reka kwifatikanya n'ibindi bintu. Hapana kushikana na biapo fulani. Uba mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Wogarwa no mu gihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Umunsi ugendana n'Imana. Unatembea na Mungu. Tugendana na Shetani. Tugendana n'abakobwa. Tugendana n'imaraya. Tugendana n'imborerwa. Hapana. Kuana kucha mwicaranye sico kibazo. Mkiketi pamoja sister. Ahubwo kuguhindurira mu byabo nico kibazo. Kubebea kwa mambo yao ndio shida. Na niba aho turi hose. Hapa popote tunaishi. Hari ibyo byose tuvuze. Ibyo byote wapo. Ariko Biblia ivuga ngo lakini Biblia inasema wao ntibaduhindure. Wao sikubali. Ariko twebwe tubahindure. Tubahindurire mu bihe by'Imana. Shika kama mambo ya Mungu. Haleluya. Wewe Uganda tandaga abantu akiri umucaco w'indwara, umucaco w'ubukene, umucaco w'ubugumba, umucaco w'ububabaro, umucaco w'uruhombo, umucaco w'ukutavyara, umucaco w'ukudaswa pase, umucaco. Nela mutenda kusoma ni Yohana igice 7. Yohana sura ya 17 uhereye ku murongo wa 6. Yohana sura ya 7 na mstari wake wa 6.
Lakini udusomera mu bubangutsi. Panalo tusome kwa haraka. Amen. Inasema jambo avuga ngo Yesu adugiye Yerusalemu mu minsi mikuru. Gatandatu. Maze Yesu arabishura ati igihe canje nikiragera ariko igihe cyanyu cyo cyamakiriho. Amen. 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 Hili jambo tukomera amashi. Neno la Mungu tushangilie Bwana. Hili jambo Ni hili ilikuwa ni neno Yesu yavuze. Yesu alisema. Usomye neza, Ukisoma vizuri abayabwiye awaliambia nabo bavukana na Yesu. ni wale walizaliwa pamoja na Yesu. Usomye ku murongo waho wa gatatu haravyerekana. Ukisoma mstari wa 3 panaonyesha wasi ngo bari bene nyina. eti walikuwa wanduguze. Abo bari bene nyina. Walikuwa wanduguze. Hariho umuntu azi yuko Yesu yivukanye wenyene. Mtu anafikiri Yesu alizaliwa yeye pekee. Ariko ntibishoboka ko yivukanye wenyene. Yesu hakuzaliwa yeye peke yake. Uko Maria yari afise umugabo yitwa Yosefu. Kwa maana Maria alikuwa na mume anaitwa Yosefu. Yesu niwe yavutse mu gitangaza gusa. Yesu tu ndiye alizaliwa kwa muujiza tu. Ariko inyuma y'ivuka rya Yesu, Lakini baada ya kuzaliwa kwa Yesu, Maria yabandanije ari umugore wa Yosefu. Maria aliendelea kuwa mke wa Yusufu. Kandi byari ngombwa ngo babandanye bavyara. Ndiyo kawaida waliendelea kuzaa watoto. Inumero siyo nagomba kuvuga. Leo suko nilipo. Ariko nagomba kubabwira ni bande bariko baravugana na Yesu. Nataka waambie ni wanani walikuwa wanazungumza na Yesu. Aho nyene kuri gatatu ndio habivuga. Mstari wa 3 ndio banasema hivyo. Rero ku murongo wa 10 arabivuga ngo bene nyina bamaze kuduga Yerusalemu. Na banasema mstari wa 10 ndugu zake waliozaliwa pamoja na rero ngo bene nyina nduguze bene wabo ndugu zake ari bahandi wao bibiri bitobora neza. Mama pengine Biblia inaonyesha wao bavukana na Yesu sinakana na wale wanazaliwa na Yesu si nani na nani bashiki ba Yesu sibanakana na dada zake na Yesu si fulani na fulani. Aho rero barahavuga hapo panasema wazi. Ariko ijambo narifise ni lakini mlikuwa nalo ni hili. Maze Yesu arababwira. Baadaye Yesu akawaambia ati igihe canje nikiragera. Eti wakati wangu bado haujafika. Ariko igihe cyanyu cyo lakini wakati wenu cyaba kiriho. Tayari unakoga wa Imana nishimwe. Bwana asifiwe. Ngomba tuvugane ku ijambo ry'igihe. Nataka kuzungumza na nasema wakati. Hari igihe pana majira gishika ku muntu. Inayofika kwa mtu. Hari igihe pana majira cy'abantu cha wanadamu. Akaba n'igihe cy'Imana. Pana wakati wa Mungu. Ijambo ni wabyumva neza. Ile haujaelewa vizuri. Hari igihe cy'abantu. Pana wakati wa wanadamu. N'igihe cy'Imana. Na wakati wa Mungu. Yesu abwira bene nyina. Yesu akamwambia nduguze. Arongera ngo igihe cy'iwanjye nikiragera. Wakati wangu bado. Ariko mweho. Lakini yeye. Igihe cyanyu cyama kiriho. Wakati wenu unakuaga. Ariko mweho. Lakini yeye. Igihe cyanyu cyama kiriho. Wakati wenu unakuaga. Igihe cy'abantu cyama kiriho. Wakati wanadamu unakuaga tu. Haleluya. Amen. Igihe cy'abantu. Wakati wanadamu. Imana ishimwe cyane. Bwana asifiwe. Aravuga ngo igihe cy'abantu cyamaho. Wakati wanadamu unakuaga. N'uyu munsi abantu bari ku kazi. Na hii leo watu wako kazini. N'uyu munsi igihe cy'abantu kiriho. Hii wakati wanadamu leo upo. Uyu mwanya hari igihe cy'abantu Hii uriho. wakati wanadamu ndani. Na ngo igihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu cyaba kiriho. Unakuaga tu. Kumva bagutwarinda. Wakati mpaka wabele tumula. Igihe cy'abantu cyamaho. Wakati wa wanadamu unakuaga. Ugetuvuke. Tangu usaliwe. Igihe cy'abantu cyamaho. Wakati wa wanadamu unakuaga. Ugakura umwana muto. Tangu kwa mtoto mchanga. Igihe cy'abantu kikabandanya. Wakati wa wanadamu upo. Yesu adufashe cyane. Yesu atusaidie. Mbega unataka abantu baba bavuga iki? Unajisikia watu wanataka kusema nini? Abantu baba bariko barakuvuga. Watu wanaendelea kukusema. Mbega igihe cy'abantu. Kwa maana wakati wanadamu. Abantu baba bakugwanya. Wanatuanza kupiga vita. Mbega igihe cy'abantu. Wakati wanadamu. Abantu baba bagusubiza inyuma. Wanakurudishaga nyuma. Mbega igihe cyabo cyamaho. Wakati wao upo tu. Abantu bafise umwanya wari wose. Watu wako na muda wote kuvuga kuva mu gatondo kugera ku mugoroba. Sema asumpaka jioni. Abantu bafise umwanya wari wose. Watu wako na muda wote. Kukurondera naho waraye. Na kutafutia
chakula ulikula unakijua. Kubera ni igihe cy'abantu cyanaho. Wakati wanadamu upo. Haleluya. Amena. Rimwe na rimwe Mara nyingi Imana ihora pana wakati mwana nyamaza. mu gihe atari icy'Imana. Wakati sio kwa Mungu. Imana iceceka. Wakati Mungu ananyamaza. Rimwe na rimwe Mara nyingi kubera uri mu gihe cy'abantu. kwa maana ni wakati wanadamu. Inzira igendamo Wakati njia unatembea. uriko uragenda ukamengira heza. Unafikiri njia imefika mwisho. Kubera igihe cy'Imana kitaraza. Maana wakati wa Mungu bado hujafika. Ndavuga ku gihe cy'abantu. Niko nasema wakati wa wanadamu. Imana idufashe cyane. Bwana tusaidie. Mu gihe cy'abantu cyane. Wakati wa wanadamu unakuaga. Imana idufashe cyane. Bwana tusaidie. Rimwe na rimwe Mara nyingi zorabe utizame intambara ukunda gucamo vitu unapenda kutia ndani. uraza ko zizanwa nawe. Nafikiri vita vinaletwa na nani? Na zimwe hari ziza wewe wikwegeza. Zingine pako zinaletwa na wewe. Ariko Lakini na shetani yoza hata shetani aje akoresha abantu. anatumishaga wanadamu. Nivyo sivyo? Kweli si ndio? Akoresha nicyo gituma Yesu yavuze mu gihe cy'abantu. Ndio sasa Yesu asema wakati wa wanadamu Cyaba kiriho unakuaga. abantu baba bayomba bavuge. Wanadamu wako kiko. Ariko uzokora ngo bareke kuvuga. Hakuna kitu asema kote kusema. Abantu baba bayomba bakugwanya. Watu wako ile kupiga vita. Ariko uzokora ngo bareke kukugwanya. Hakuna kitu tazuia tu wasa. Uzogirira neza. Uzogabulira. Uzigisha. Uzovura. Uzosengera. Kubera igihe cy'abantu. Kwa maana wakati wa wanadamu Azogusubiza igihe cy'abantu nyine. watakurudisha duni wanadamu. Niba igihe cy'Imana kitaraza. Kama wakati wa Mungu haujafika. Ariko uyu munsi twinginga Imana Lakini leo ihagarike igihe cy'abantu. tueleze Mungu azuie wakati wa Haboneka igihe cy'Imana. Pale wakati wa Mungu. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Baba mu marira. Wakati wa machozi. Igihe cy'abantu. Wakati wa Abantu mwanadamu. baba mu byaha. Wakati wa wanadamu. Amen. Haleluya. Amen. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Umuntu yamara agahinda. Mtu anakuwa na huzuni. Ariko ndagomba igihe. Yakina wakati. Ndagomba igihe cy'Imana. Mimi nataka wakati wa Mungu. Ndagomba igihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Ndagomba igihe cy'Imana. Nataka wakati wa Mungu. Haleluya. Amen. Yesu yabatse ibihe birebire. Yesu amaliza muda mrefu. Ari mu gihe cy'abantu. Iko katika wakati wa mwanadamu. Ariko nta muntu ari hano. Hakuna mtu yuko hapa. Yoba ari mu gihe cy'abantu uyu Iko munsi. katika wakati wa mwanadamu. Yoba ari mu gihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Uyu mwanya akaba akeneye kuba mu gihe cy'Imana. Tunahitaji wakati wa Mungu. Ewe ingorane urimo. Tatizo uko nalo. Ukora ukiri mu gihe cy'abantu. Uko wakati wa mwanadamu. Ariko harageze ko igihe cy'Imana kigera. Mungu ufike. Bwana asifiwe. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Aho uca hose. Mali yapita kwetu. Mu gihe cy'abantu. Wakati wa wanadamu. Nuwagukunda na guhinduka. Niende kupenda na kupiga vita. Kubera ari igihe cy'abantu. Kwa maana ni wakati wa wanadamu. Wamuvukana arakwirenganya. Ndio mnazaliwa pamoja. Kubera ari igihe cy'abantu. Kupuzia na wakati wa wanadamu. Umubyeyi araguhinduka. Na mzazi anageukia. Ntimwamwumvise se? Hamukusikia. Uwo nyina yahe. Huyo dada amelia. Nyina siwe yari yamuhindutse. Babake, mama Kubera cyari igihe cy'Imana. aligeuka. Ni wakati wa mwanadamu. Ariko bamaze kuvuka ubwa. Lakini wakati alipozaliwa mara Yinjira mu gihe cy'Imana. akaingia sasa wakati wa Mungu. Umubyeyi ataramuhinduka. Mzazi akamrudilia. Haleluya. Amen. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu Kirabaho. inakuwa Igihe. wakati. Mana yanjye. Mungu wangu Ndabigutahuza. ndakuelewesha vipi? Imana idufashe utahure iki kintu. Bwana kusaidie uelewe jambo hili. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu Urarira. unalia, Abantu bakavuga ngo henge natwe. wanasema mbona sana lia. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu Uraremba ugata. unataka Abantu bakavuga bavuga ngo hesha. angalia sasa. Wigana jamii pose. Ingiza na kamata poster. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu Abantu barakurengana uri kurapfa. watu wanakupita uko na kufa. Uri kurapfa ngaho bakaguma Uko bagenda. na kufa wanajendea tu. Barabakuca bakabanda. Wanaangalia tu Nta n'umuntu yogaruka. hakuna tawa Kubera kutsema. n'igihe cy'abantu. Kwa maana wakati wa mwanadamu. Igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu Nta muntu akwibuka. hakuna mtu anakumbuka. Nta n'ukwiyumvira. Hakuna hata kufikiria. Ngoma nibuka igihe cy'abantu nabaye. Mimi nataka kukumbuka wakati wa mwanadamu nilishindani. Yego. Ndiyo. Hari igihe cy'abantu nabaye. Pana wakati wa mwanadamu nilishindani.
inshuti yanjye. Pana mtu mmoja rafiki yangu. Wewe nari mu gihe cy'abantu yankoresheje akazi. Ulikuwa wakati wa mwanadamu akanifanyisha kazi. Ntiyamhemba. Hakunipa malipo. Kandi ari inshuti yanjye. Tena rafiki yangu. Umuryango. Familia. Wa hafi. Wa karibu. Umuryango wa hafi cyane. Familia karibu. Wewe uri mu gihe cy'abantu. Kwa maana wakati wa mwanadamu. Nta kintu nakimutokora. Hakuna kitu chochote utawezifanya. Nari ngeze mu bihe. Nilikuwa katika ntabona hirya no hino. Sio na mbele na nyuma. Tufatanya n'umukozi ubu n'umupasiteri nawe. Na yeye hivi sasa ni mchungaji. Nakugira ati turengane ivyo turi. Nikasema tuache haya mambo. Tugende kuchingero. Tuende kutafuta kazi. Turiko turatembera gutya. Tuko natembea hivi. Uwo mugabo ababwira ngo ndonderera. Huyo baba akaniambia tafsiri. Abakozi bohimbira toilette. Watumishi wanaweza kuchimba toilette au choo. Toilette. Choo. Namubaza uri hangahe ku metero? Sasa utalipa ngapi kwa mita? Aratubwira. Akatwambia. Tucha turamubwira duhe tuyikore. Sasa tuambie basi hiyo choo tuichimbe. Twebwe nyeti nyinyi watumishi zingahe 10. Tunataka mita ngapi? 10. Turazimba. Tukachimba. Uwo mukozi w'Imana. Kama mtumishi turazimba. Tukachimba. Mweka twagejeje ku 9. Tulipigia mita 6. Turamubwira duhembe hizi. Tukakasema tupa malipo ya hizi. Twebwe tunabona turarusha. Tunaona sisi tumefika mwisho tu. Akavuga nabahaye advance. Akasema ni walipa kwanza advance. Muda hejeje kuzimba zose. Kumaliza 10 yote. Sinzobahe. Sitawapa malipo. Wabunu. Huyo mtu. Harike. Ilikuwa ni zamani. Tulisha chimba choo. Kama ya tatu he. Pana pesa tukulia. Tunavuka manga. Tukasuchu. Tunaminginga. Tunakamubembea. Tunagereka kwa bana la Ulaya. Wenda watu kama na njaa. Akachagenda kuifatira icupa. Akaenda kuchukua pia yake. Alikatwenga alikafata karibu. Chukua pia na cheki. Gihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Ariko igitanga. Lakini na iyo haje igihe cy'Imana. Wakati wanakuja wa mwanadamu. Iyo ugeze mu gihe cy'Imana. Unakuja wakati wa Mungu. Agenda atembera mu gisagara hose. Ile anazunguka mjini anazunguka. Akabona afise umuntu akomeye cyane w'inshuti yanjye. Na mtu rafiki wa rafiki yangu. Avuga kwa majambo nyeka igitangaza na maneno ya ajabu. Avuga ibintu nyeka nanje bindengeye. Tena vitu mwenyewe vinanisi. Akavuga ngo musenyeri wacu yaje. Anasema musenyeri wetu amefika. Askofu Ati kintu gitengo. Anasema mambo ya kushangaza. Nande kinandengere. Na mimi nasema anichuma hilo gikomeye. Ananipa heshima kubwa. Imani tufashe cyane. Bwana tusaidie. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nukuvuga ngo igihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Igihe cy'umubabaro. Wakati wa huzuni. Naho wogaragaza gute. Hata ujaribu. Ukiri mu gihe cy'abantu. Wakati wa mwanadamu. Imani dutabare. Bwana iturenganisha igihe cy'abantu. Nitugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Hepfo gato Yesu yavuze ngo hapo igihe cyanjye ntikirashika. Wakati wangu bado haujafika. Ariko ngo nicyashika. Wakati ukifika. Abantu bose bazobimenya. Watu wote watajua. Igihe cy'Imana iyo kigeze. Wakati wa Mungu ukifika. Imana ishimwe cyane. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Iyo usomye. Ukisoma neza. Ukisoma vizuri. Mu gice cya 17. Kasura ya 17. Hariya muri Yohana. Hapo kwa Yohana. Ntabwo tujya kubera umwanya w'iyo. Wende uko na muda wako. Umurongo wahere kuwa mbere umanuka kuwa kabiri. Unashuka tena. Niyo Yesu yavuze. Igihe kirageze rero. Wakati sasa umefika. Haleluya. Amen. Igihe kirageze rero. Wakati sasa umefika. Mana ishimwe. Hariya mu gice cy'indwi. Cyari igihe cy'abantu. Ugeze mu gice cya 17. Aravuga ngo igihe cyanjye kirageze. Haleluya. Imana ishikane igihe cyawe mu izina rya Yesu. Haleluya. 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 Igihe cy'umuntu kiravuna, kirarusha, abantu baraguhiga. Watu wanakutafuta. Kubona indwara zakuremereye. Kama magonjwa yamekulemea. Bikananira rwose. Ikashinda. Ugasenga bikanga. Unaombea shirika. Ukavuza bikanga. Ukubera ukiri mu gihe cy'abantu. Kwa sababu ngari wakati wa Mungu. Ariko nibagera mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Abageze mu gihe cy'Imana. Haleluya. Wakati wa Mungu. Iyo tugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Dusengera kunyukonyero. Kagakiza ibihumbi n'ibihumbi. Kubera tugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Akunyuka agakiza abantu ibihumbi n'ibihumbi. Kubera tugeze mu gihe cy'Imana. Wakati wa Mungu.
cy'Imana. Ndakora igihe cy'Imana muri iyo mpamvu. Ndakora ishengero ry'Imana ryakoze. Itwenganye igihe tubanzemo. Igihe cy'abantu kikurweho. Igihe cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Kana igihe cy'Imana kuri uyu munsi. Haleluya. Ababatsi barakubaza birakunda. Kubera cyari igihe cy'abantu. Ariko ndatangaza igihe cy'Imana. Igihe cy'Imana hari ukuresha. Igihe cy'Imana hari amasezerano. Igihe cy'Imana hari ukwibukwa. Igihe cy'Imana wowe. Yesu aravuga ngo igihe kirageze. Igihe kirageze. Ngo dushimagize Imana. Ndababwira ko hari abantu igihe cyabo kigeze. Haleluya. Ndazumva neza. Hari igihe Shamariya baza mu bihe birebire. Kumbwira kurongora. Ntabyumve. Umwaka ubahera. Ubundi ubahera. Iyindi irahera. Gatinda gafata ingingo. Ndavuga ati Shamariya. Uyu mwaka uheze. Utararongora. Nzohita ndakwirukana. Naho namuteye ubwoba. Ntabwo yakoreye ku bwoba. Ahubwo cyari igihe cy'Imana. Hallelujah. Mana ishimwe. Bwana asifiwe. Igihe Wakati cy'Imana wangu. iyo kigeze ibintu birikora abantu bari kurondera igihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Ndakwinginga Namubembeleza Mungu. uyu munsi ndagomba Imana idutabare. Leo nataka mbadilishe. Irengagiza ibyaha twakoze. Irengagiza intege nke twabaye. Irengagiza igihe cy'abantu. Idutera iteka. Itwambika akambaro. Itwegereza igihe cy'Imana. Ndagomba kuba mu gihe cy'Imana. Ndarusha no kubona igihe cy'abantu. Ariko ninginga Imana iguhera amahembeza mu kwihangana. Amakosa twakoze. Intege nke twabaye. Umuntu wese iregereza igihe cy'Imana. Igihe cy'Imana iyo kigeze. Uyu munsi umuntu ashobora kukugwanya bigakunda nuko igihe kitaragera. Ariko igihe nticyagera. Igihe cy'Imana nticyagera. Ariko twinginge tuzane igihe cy'Imana. Haleluya. Haleluya. Ndagomba igihe cy'Imana. Ndinginze Imana yo mwisho. Naraye ndasenga. Ndavuga ngo Mana, abantu baza gukoranira uyu munsi. Bakoraniro. Abatumishi miremire. Bari mu gihe cy'abantu. Ariko ndagomba batahe babonye igihe cy'Imana. Yaba watumva umuteye haleluya. Yaba watumva umuteye haleluya. Iyo umukobwa yabenzwe cyane we ari mu gihe cy'abantu. Ariko iyo haje igihe cy'Imana. Yo, haleluya. Ndakubarira ngo bashobora kukugwanya ku kazi. Bakaguhagurukira. Ariko iyo kihe cy'Imana gishitse. Yo, haleluya. Niko ndaguha igihe cy'Imana. Imana nkorera. Imana yampamagaye. Imana y'amahoro. Nzana igihe cy'Imana. Uyu munsi ndakeneye igihe cy'Imana. Uyu tariki ndakeneye igihe cy'Imana. Uyu munsi mbatera haleluya. Twinginge Imana y'amahoro. Twinginge Imana y'amahoro. Ihagarike amajambo y'abantu. Ihagarike ibihe by'abantu. Ihagarike ibihe by'abadayimoni. Ihagarike ibihe by'abarozi. Ihagarike ibihe by'abatugwanya. Ihagarike ibihe by'abadusubije inyuma. Ariko haza igihe cy'Imana. Kuja wakati wa Mungu. Hallelujah. Ariko ntabwo nabyuka batere haleluya. Ntabwo ntiyahagarara ku maguru ngo atere haleluya. Igihe cy'Imana. Leo tunafanya ombi la wakati Twinginge Imana. Tumuse Mungu. Izane igihe cy'Imana. Alete wakati wake. Twinginge Yesu. Tumusie. Azane igihe cy'Imana. Alete wakati wake. Haleluya. Amen. Urakora ibintu bikanga. Unafanya vitu Kubera uri mu gihe cy'abantu. kwa maana kwa wakati wa mwanadamu. Ariko ndagomba
Imana izana igihe cy'Imana. Nataka Mungu atoe wakati wake. Imana izana igihe cy'Imana. Atoe wakati. Ikusimbisha ingazi. Itazi zaha wakoze. Itume yibuka basi igikorwa kimwe twakoze. Basi kazi moja nzuri. Itume yibuka igikorwa twakoze. Basi kazi nzuri. Hazi igihe cy'Imana. Akuje wakati wa Mungu. Nimba uvyumva teri yindi haleluya. Hari nisi Mordekai. Pana misiku Mordekai. Yabaye kwire. Alikuwa malango. Igihe cy'Imana kitara. Wakati wa Mungu bado. Mordekai yarakoze ibikorwa. Mordekai alifanya kazi. Arakiza n'umwami. Akamsaidia ariko ibyibwa biribagirwa. Lakini yakasabiliwa. Biribagirwa. Yakasabiliwa. Hala. Ariko igihe cy'Imana wakati wa Mungu ilipofika atakugwa kwiremba. Akatoka malangoni. Igihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Igihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Abari nyuma haleluya. Abari nyuma kule. Simoni uri hariya hanze. Simoni uko kule nje. Niko ndavuga igihe cy'Imana. Niko nasema wakati wa Mungu. Ndasabiki. Hakuna siku nzuri. Imana ireke kugikora. Mungu akose kutenda. Naye amezi. Katika uragomba kubona igihe cy'Imana. Uragomba kubona igihe cy'Imana. Kuringinga Imana nyenaho. Kuringinga Imana ishoboye. Kuringinga Imana itananizwa. Kugira ngo izane igihe cy'Imana. Yakeneye igihe cy'Imana. Abakozi b'Imana. Yakeneye igihe cy'Imana. Haleluya. Igihe cy'Imana. Ntawe ugihagarika. Nanishimwe. Igihe cy'Imana. Ntawe ukizirira. Igihe cy'Imana. Kicaho gishaka. Kicaho gishaka. Kicaho gishaka. Haleluya. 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 Mana yanjye, mana yanjye. Nakeneye igihe cy'Imana. Abantu Mana we. Ibishengero. Ubwoko bwawe. Nakeneye igihe cy'Imana. Nakeneye igihe cy'Imana. Mose hari igihe yariko ararira. Ariko arasabamo. Abisirayeli batabarwa. Arafuka ararira. Imana yumva amasengesho. Birabwira ngo amarira y'Abisirayeli. Imana avuga ngo yaduze. Arabicibutsa imbere y'Imana. Haleluya. Ariko hano abantu turi kumwe bariko barakurikira. Wakunanifuata. Musenge cyane. Kugira igihe cy'abantu kibarengana. Wakati wa Mungu ombe sana ipite. Mwene da musenge cyane. Ndugu zangu ombe sana. Tubanya musenge. Shika muda wako. Ko hari igihe cy'abantu Wana wakati wa wanadamu ko kirabarondera kubagirira nabi. watafuta kuwatendea vibaya. Ndakibona kiri. Mimi naona hiyo wakati. Igihe cy'abantu Wakati wa wanadamu kigomba kubashira mu marira. nataka wafikishe kwa machozi. Igihe cy'abantu Wakati wa wanadamu kigomba kubasubiza inyuma. nataka warudishe Igihe nyuma. cy'abantu Wakati wa wanadamu bakorana na shetani wanatendea na kazi. mbonye basubiye ngo babahagurukiye iwabo. Wamerudi tena kuwasimamia. Ariko Imana yo mu ijuru Lakini Mungu wa mbinguni ikabona ingene bigenza. akosage njia. Papa sikero. Haleluya. Notende metari. Amen, amen. Noteke besike tu. Nota karabasi. Noteke mene tu. Nole besike mene tu. Tuteke robosi. Emene talmi tu. Haleluya. Nuki humu narisha ivuye mu ijuru. Iyo ngo hari igihe cy'Imana. Unakumbuka nikikwambia mambo Uribuka n'ibyacyo bishika inyuma yawe. Ibindi akubwiye bisa nk'ibintu. Ariko naho birumva. Numvise ihumure ry'Imana. nasikia faraja ya Mungu. Nuko igihe cy'Imana kije. Wakati wa Mungu na Bora Imana cyane. Kugira ngo igihe cy'Imana gikurenganishe igihe cy'abantu. pitisha wakati wa wanadamu. Wewe mu ijuru. Papa sikalote. Rabasike mene tu. Egera Imana cyane. Kugira ngo igihe cy'Imana gikurenganishe igihe cy'abantu. Pitisha wakati wa wanadamu.
Lokereneta. Toposike. Igihe cy'abantu nicyo kugusubiza inyuma gusa. Wakati wa wanadamu no kurusha nyuma. Ndavuze ngo egera Imana cyane. Sasa sogelea Mungu sana. Ndavuze ngo egera Imana cyane. Sasa sogelea Mungu sana. Kugira ngo igihe cy'Imana Ili wakati wa kikujabutse Yorodani. kuvushe Kikujabutse ikinogo cyari imbere yawe. Shimo mbele zako. Pass. Kebe tutekeme. Lole Messi. Reka kusamara, acha kusumbara. Mungu wa mbinguni. Vigenza muti. Ndetaendati. Hallelujah. Amena. Topasi kero. Rotekemeneta. Ndabona hano, ndabona mahala aba bantu panao watu bari hejuru wako juu Hejuru. wako juu Hejuru y'ibinogo. juu ya mashi Hejuru y'ibinogo. juu ya mashi Bagenda ku binogo. wanatembea juu ya mashi Bagenda hejuru. juu ya mashi Y'ibinogo bimeze ngo. ya mashimo ishachi Nk'urupfu. Bimeze nk'urupfu. viko kama kifo Hari imitego bagendana. pana mitego anatembea Ariko nagomba ndakubara. lakini acha Pasikelo. haleluya Rote peseme. Rorebe sikelo. nakubaliye ngo nakwambia hivi egera Imana cha sogelea Mungu sana egera Imana cha sogelea Mungu sana egera Imana cha Imana ikurenganisha Mungu akupitishe igihe cyaba akuvusha wakati wa wanadamu Ariko nta muntu ari hano yotera haleluya. Ndumva Imana iriko iravugana nawe. nasikia Mungu anazungumza na mimi buri Imana irahari canke naye. Mungu yupo au hayupo Imana irabona canke Mungu ntibona. anaona wala haoni Yela basike lote mene tute kelo bosike. Na Imana yimbiri ibinogo. hakuna Mungu anachimba shimo Ibinogo n'abasi bavyimba. ni Ibinogo n'abadayimoni bavyimba. mapepo wanachimba Ibinogo n'abarozi bavyimba. Naho biruko. hata iko Barara barakimba. Natwe tukarara turerekwa. Haleluya. Barara bararoga. Natwe tugahishurirwa n'Imana. ni wana Mungu Oh, ntibigutera ubwoba. Igihe cy'Imana kiraje. Ngo bikureho igihe cy'abantu. Iyo ubyumva batera haleluya. Iyo ubyumva batera ibindi haleluya. Iyo ubyumva batera ibindi haleluya. haleluya asante Yesu shetani hamwe n'abarozi mukorana pamoja na warozi mnafanya nao kazi ndagusuzuma na kudharau ndagupinze na kupinga hariho igihe cy'Imana panao wakati wa na haleluya amena ndagusuzuguye na kudharau kubera turafise igihe cy'Imana watu nao wakati wa Mungu turafise igihe na cy'Imana wakati wa Mungu haleluya haleluya hariho igihe cy'Imana hariho igihe cy'Imana haleluya haleluya icyo gituma Imana yahishuye ibigiye kuba hari abagiye kumara ibihe mu bitaro hari abapfuye giturumbuka hari abamugaye ariko hari igihe cy'Imana tuje duhindura igihe cy'abantu ingawa byumva gutera haleluya egera Imana cyane kugira ngo igihe cy'Imana kize gukuraho igihe cy'abantu Prosikerotemene tuta. Roiseke. Haha. Mwari fata mikrofone. Senga. Chukura ivyo binogo vyose. mwalimu wa Mumpera mikrofone ningoga. patie maji Tubifurire tubitembere ku bitabo bazimu. Ndabarahiye. piga mizimu Ndabarahiye. na hapa Ndabarahiye. na hapa Igihe cy'Imana cyaje. wakati wa Mungu umefika Turavyumva neza. haujaelewa Igihe cy'Imana cyaje. wakati wa Mungu umefika Igihe cy'Imana cyaje. Nicyo gituma yabihishuye. Nuko haje igihe cy'Imana. wakati wa Mungu Haleluya. haleluya Muri iki mwanya mwimbaji mmoja aliimba hivi uzogenda ubisimbuka. tena nafuka tu naishi nao tu watachimba na Mungu anafukia Wajirinze neza. hakuimba vizuri Koresha mikrofone twende kuzikorera. uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabanaho bazajya bagucukurira imva Imana izigisiwe Usubiramo kandi rimwe. uzagenda ubisimbuka Turabisimbutse. uzagenda ubabanaho Tuzobabanaho. bazajya bagucukurira
igihe cy'Imana nacyo gishike. Data mu izina rya Yesu Kristo Nazareti yapfuye akazuka. Turaguhamagaye Imana ishoboye. Turaguhamagaye muvure imitego. Turaguhamagaye mu izina rya Yesu. Umwazi turafurira ibirogo. Turabifurira. Furira. Ibyo Satani byose turi imitego y'umubiri. Yifurira mu izina rya Yesu. Turaguhamagaye. Shima Yesu. Dushoze. Shima Yesu. Uraza kwanga. Abadayimoni ni batucivutu, abadayimoni ni badogarika imitima, ariko turazi kuturinda kumuranguro kubanana batugategura imitego y'umutezi na kabona kuba mu buzima bwiza nkuko wabudutegure. Turagushimira umuntu wese mwami yabona ikino ubwifurire kandi haba umwizero n'ibyizigiro tuko kigiye gufurirwa. Tuzi kuri Imana kandi ukabesha, iyo usezeranye urabishitsa. Urakoze rero da, ushimiye cyane kw'ijambo wacishije hano no ku mukozi waduhezagiye ngo yamahezagira ishengero. Urakoze, ushishikare kubana nawe ibihe byose mu izina rya Yesu Kristo niwe tubisabye, amen. Iyo usenga cyane Imana ikizana ibihe byayo. Iyo ukitwa cyane Imana izana ibihe byayo. Iyo witandukanya n'icyaha Imana izana ibihe byayo. Ongereza kwegera Imana kugira ngo igihe cy'Imana kinyaruke. Ongereza amasengesho kugira ngo igihe cy'Imana kinyaruke. Oh, haleluya. Dakera igihe cy'Imana. Haitaji wakati wa Mungu. Dakera igihe cy'Imana. Hivi inahitaji wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu. Igihe cy'Imana. Wakati wa Mungu. Ikitu musumwe. Kujaje siku moja. Niba roho promotion. Ukipata kuinuliwa. Hizo wabaki igihe cy'Imana. Niba roho promotion. Ukipata kuinuliwa. Ikitu wabaki igihe cy'Imana. Haitakuwa wakati wa Mungu. Niba roho mafaranga. Ukipata pesa. Ikitu wabaki igihe cy'Imana. Haitakuwa wakati wa Mungu. Hakuna kalo gatoya. Hakuna kitu kadogo tu. Ai Yesu amekupa siku moja. Hadi kidogo chima. Lakini wakati wa Mungu unaenda nayo. Unatembea nayo. Unalala nayo. Unalala nayo. Unalala nayo. Unaiona barwani waliosi. Ikachipita. Unaitawaza. Ulisikuti kino. Ikakwishura. Wana nayo kwa mbele. Mukagana kwa Mungu. Mukana mu modoka. Mukama na mitiro. Ufatindege mukajana. Uchabukiaga mukabana nayo. Iki heshima. Wakati wa Mungu. Ndagomba igicima. Nataka wakati wa Mungu. Amen. Ndakene igicima. Hapana musumwe. Oya. Hapana. Ikintu cy'umusumwe. Tango ni tokora. Kitu cha siku moja tena bahati.
cyane n'umuntu ugiriwe gusa au ni bahati tu. cyangwa se nkeneye ikintu cy'umunsi umwe Sitaki bahati, ariko nkeneye ikintu nataka cy'ukugendana cha nawe kila leo. nkeneye kuba mu bihe by'Imana Nataka wakati wa Mungu. uraraba neza Angalia vizuri. uhereye Tangu Moridekayi Moridekayi aho yinjiye mu gihe cy'Imana ataingia kwa wakati wa Mungu. yari uwo hejuru ibihe byose Kwa watu sana. apana kuduga hejuru inyuma yakururutse Eti shushwa. aho ntuburaga mu gihe Hapa cy'Imana utakuwa wakati wa Mungu. Yosefu Yusuf. haleluya Amen. amaze kunesha Aliposhinda. akava muri prison Akatoka. yaciye yinjira mu bihe by'Imana makarinda apfa yinjiye mu bihe by'Imana yagendana n'Imana haleluya baravuga ngo twokura hehe umuntu afise intego y'Imana nk'iyi haleluya ndakeneye igihe cy'Imana Hadi wakati wa Mungu mimi. Mana yodufasha na repentance tukaba mu bihe Mungu by'Imana akusaidie upate wakati wa Mungu. mube mu bihe by'Imana Tu wakati wa Mungu. haleluya Amen. reka kwifatikanya n'ibindi bintu Hapana kushikana na vyombo fulani. uba mu gihe cy'Imana Wakati wa Mungu. wongerwe no mu gihe cy'abantu Wakati wa uyu mwanadamu. munsi ugendana n'Imana Wewe unatembea na Mungu. ejo ugendana na Shetani Unatembea na Shetani. ejo ugendana n'abakobwa Wewe unaenda na ejo wanawake. ugendana n'imaraya Wewe na wamalaya. ejo ugendana n'imborerwa Hapana. kubana gutya mwicaranye si cyo kibazo Mkiketi pamoja sisi ahubwo tatizo. kuguhindurira mu byabo nicyo kibazo Kubebea kwa mambo yao ndio shida. nayo ubundi aho turi hose Hapa popote tunaishi. hari ibyo byose tuvuze Hivyo vyote wapo. ariko Bibiliya ivuga ngo Lakini Biblia inasema boba ntibaduhindure wao wasikubali. ariko twebwe tubahindure Lakini sisi tuwabali. tubahindurire mu bihe by'Imana Shika katika mambo ya Mungu. haleluya utaraba mu bihe by'Imana Wao unaishi mambo ya dushobora Mungu. guhinduka Hawezi kubadilisha. dushobora no guhindura abantu Hawezi kubadilisha watu. dukeneye kuba mu bihe by'Imana kugira ngo duhindure abantu tubashyire mu bihe by'Imana iyo umuntu ari mu bihe by'Imana arasenga kumva ijuru rirungurutse iyo umuntu ari mu bihe by'Imana ahamagara mpemu yera akaza akamushingira intahe akamubwira ngo humura mwana wawe iyo umuntu ari mu gihe cy'Imana abantu nabo bamuhagurukira mpemu yera araza akamubwira ati reka gutinya abantu nabo bakuremye icyo nagushucanije mu biganza byawe kandi byawe biriza haleluya dukuri kose ndakeneye igihe cy'Imana Unahitaji wakati wa Mungu. cyangwa nkeneye igihe cy'Imana Mimi nahitaji wakati wa Mungu. haleluya Haleluya, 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 haleluya. cy'Imana Wakati wa Mungu. igihe cy'Imana Wakati wa Mungu. igihe cy'Imana nta kurambirwa Wakati wa Mungu hakuna kuchoka. haleluya Amena. igihe cy'Imana Wakati wa Mungu. nta gucika intege Hakuna kuvunjika. nta kudendebukirwa Hakuna kuchoka. nta kuruha Hakuna kuchoka. ndagomba igihe Mimi cy'Imana nataka wakati wa Mungu. Imana iguha igihe kuba mu gihe Mungu cy'Imana akupe kuwa kwa wakati wa Mungu. Esther amaze kwinjira mu gihe cy'Imana alipoingia kwa wakati wa Mungu yaciye arobanurwa alikuwa anateuliwa kuko yari yamaze kwinjira mu gihe cy'Imana kwamba ameshaingia kwa wakati wa Mungu. haleluya Amen. Imana yarambariye ngo Mungu ameniambia hivi. bwira abarepentance Niambie wale repentance tubashire ku rucanju tuwaweke kingo. urucanju Ukingo. uyu munsi hari urucanju Leo pana ukingo. urucanju rw'Imana Ukingo wa Mungu. mugomba gucancwa Mnataka muingie ukingo. mugomba gucancwa Mnataka muingie kale afashije nasaidiwa. ugucancwa bisikura kugira Ni ukingo. ukingirwa Chale za kingo. sawa Asante. ukingirwa Kukingiwa. haleluya Amen. turagomba gukingirwa uyu munsi Nataka kingo. abahora batwihengako Wewe unajidanganya kwa tugomba twinjire mu rukingo nataka kuingia ndani chanjo. haleluya Amen. ahaha Amen, amen. urukingo Chanjo umuti bakubikamwo ni dawa wanaweka ndani. ukaguma iyo Inaingia huko. urindiye imigera Inasubiri. izoza y'izindi ndwara Virusi vina imigera y'izindi ndwara yagira iraza inakuja. igasanga hariyo inzoka imeze nk'imwe ya Mose igaca imira utwo twose tuje hari umuntu abyumva ngo atere haleluya nabivuze uko ndabyiyumviye kuko hari umuganga sinzi dogiteri Nasikia hivyo sijui dokta. uramfasha Utanisaidia. abo mbona abadogiteri mukuri Na dokta wako. ibyo navuze nibyo Yeye nimesema ni kweli. nibyo Ni kweli.
hivi. Usikomaze kumenya ibintu. Nasikaranisha mtaalamu wa vitu. Tuduze chuma ya chuma Yesu. Haleluya, haleluya. Uyu munsi hari urucanco. Cyangwa gukingirwa abazimu, abadayimoni, indwara, na bya bindi byose, nabimwe narinze kuvuga. Sema Musume pada siku moja maana ya Israeli. Mungu aliambia Israeli, nataka kuandalia Pasaka. Kukugira ndategure Pasaka leo. Ndio andalia Pasaka. Kugenda murondere, endeni tafuta. Umuntu wese arondera mwakati w'intama. Atafute mwana kondoo. Hanyuma ikerere, kisha achinje. Amaraso azashire ku rusha. Damu yake aiweke pale kwa vizingiti. Pale kwa vizingiti. Hanyuma rero na baadaye abazorungika wale taleta baje mu buryo bwo kurandura. Baje bali ya kuangalia ico kimenyetso. Wakiona hiyo alama ya maraso ya damu ngo bazogira gute? Batafanyaje? Bazoharengana. Bagomba kurengana. Abantu bose bakingiriwe. Haleluya. Ahantu hazoboneka amaraso y'umwagazi w'intama n'umuranduzi agereranywa n'umuranduzi ari we Shetani, bazoharengana. Ukuri kuhoraho uhereye isaha Imana iragomba gucanca, cyangwa iragomba guproteja, cyangwa iragomba gukingirwa. Imana ikingira ubuzima bwanje, Imana ikingira ubuzima bwawe, Imana ikingira umuryango wawe, Imana ikingira ibyo ukora, Imana ikingira akazi kawe, Imana ikingira proje zawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka ndababwire, acha niwaambie Yorikora cyane birabikora. Mugiye mwana tongana bitendeka baratende. Kiyatubwira kukunyu. Wakitupimbicho chunga nakoretse. Yanifanyika. Nubu birachakora. Nubu hivi naendelea. Hivi naendelea. Na kabuto, na kambegu, n'umunyu, na chumvi, na mafuta, na sabuni, na sabuni. Uyu munsi rero tugiye kasinzuzi. Leo natuambia sasa katichancho. Chanjo au kinga. Haleluya. Imana ntabwo sunumu yatubwira ikintu. Utakura siku Mungu akora sekero gikora. Akose gutenda. Turabona ko wachanjwe uzobibona. Uzobona ibintu bisa n'ibyari kuguhitana. Ubona birakurenganye. Uzoca wibuka ati ndwara chanjo. Ile kinga. Ile. Ariko ntabwo nabyumva baterera. Siku moja badala wakanya bifika pake. Ekaje jione mzee. Mali ravuga ati Mungu akasema hivi, hari urupfu, pana kifo kwinshi kandi rukomeye kuyibuka. Kifo kabisa haraka sana. Hanyuma turasenga na baadaye tukaomba Imana ikizana urucanco. Mungu akaleta kinga. Yarabonye kimeze nk'urupfu kuri we n'umuryango wiwe. Alama kama ya kifo. Ariko wowe ntiwamushikiye. Lakini familia haifikia. Abantu bose bari kumwe nawe. Watu wote walikuwa pamoja naye. Begera Imana nkuko niko nababwira. Kama vile niliwaambia. Imana yarabasize ku rucanco. Mungu aliweka ndani kinga ukingo. Kandi nuja yapfuye na yule aliyefariki nuko nyene mbele yako akuma yitwengera bifatisa na zarau tu. Nico gituma yapfuye kubera kutumva. Sababu alikufa bila kutii. Mimba mvuzeko kama nasema Imani mbie ko hari urucanco. Mungu akiniambia panao ukingo. Urucanco rurahari. Ukingo upo. Nabonye ijuru ry'ugurutse ko gwacingabo zanje. Iyo ni kazi ya majeshi wangu. Niko yambariye. Ndio vile Mungu amenambia. Ngiye gutya mbona mwiyerekwa. Nilipoangalia vile kona ku maono. Abantu bariko barategwa inshinge. Watu wako wanadungwa mashindano. Inshinge bategwa mu ruhanga no ku maboko na dungwa kwa usoni. Ati ko ntari bwabone
inshinge zo mu Mbona ruhanga sijaona hizi wanapigwa shindano kwa yambwira ngo hari icyanco akaniambia panazo Imana itanze Mungu ametoa ngo kandi naho nyene tena mahala ngo niho hobaye ibibazo ndio pangekuwa none nihizanye icyanco hapo Mungu analeta kinga. Mana yazanye icyanco Mungu ameleta kinga. haleluya Amen. ariko abarepatasa nibwo kwikomera amashi Repatasa amwezi kujisifu. Amwezi kujisifu. Pana watu hawajaelewa nini? ibyo turiko turavuga Mambo tumo ndani. baba sigitangaza Lakini si muujiza. ivugo y'Imana Mnatoa msemo wa Mungu. utarabona ibyo tukubwira Kama hujaona yetu nakwambia. haleluya Amen. Imana yo mwijuru Mungu wa mbinguni. Imana yo mwijuru Mungu wa mbinguni irazanye icyanco analeta kinga. haleluya Amen. oya haleluya oya haleluya mugiye kubona iciza cy'uru cyanco Mutaenda kuona neema ya hizi kinga Imana mambo ya biba muri mpemu binapaki roho. kuko Imana utayibona Kaka Mungu sipomuona n'ibikorwa byayo ntibiboneka kazi zake hazizirike. haleluya Amen. hari abantu baza kubwira ibintu hano bakabibona Pana watu shambia mambo hayo wanaona wasi. bakabibona bahagarare bose Wenyewe walishaona mambo niwaambia wasimame wote. abona ikintu Wenyewe niambia kitu na wakakiona. uzi ko atari bake Sio wachache. ndabona hari abo ntarabwira Naona wengine sijawaambia kitu. je ndabona notangura Nianze kumwambia. abo ntarabwira nabo ntangure ndababwire Mwenyewe sijaambia nianze kumwambia. Ndio. uwo mperuka kubwira vuba n'uyu Mwenyewe nilikuambia mapema ni mubwiye huyo. ko arose bitatu vuba Wakati aje mu gisagara wanamuja kwa mitasio. Imana yaciye imuza Hapa mjini amekuja hapa mjini. ndabona hari abantu ntara Pana wengine. aribyo nakubari Wewe pako vitu nikwambia. uramaze kubibona Umeshayaona baba. ngiye kuba ibindi Tunaenda wala wengine. Imana ishoboze Mungu aniwezeshe. Imana ishoboze Mungu aniwezeshe. ngiye kuba mu mwanya Nenda kuingia katika yo nyakati kuvuga amajambo menshi wa kuzungumza maneno mengi. Nenda kusema mambo mengi. kandi ngiye kuvuga byinshi ku bantu mushaka bicarire Petini tu hakuna shida. Yataleta marudio kandi nziza cyane tena mazuri. haleluya Amen. nariko ndavuga ngo twegere Imana Niko sasa tusogelee kugira haboneke ibihe by'Imana ili paonekane wakati wa Mungu. ndabyibutse Nakumbuka. nawe ndibuka ko nakubwiye ibintu Nakumbuka mama na nikwambia vitu. naryohewe numvise audio Nifurahi nikisikia audio. Imana yakoze ibintu Mungu ametenda makuu. Imana ishimwe cyane Bwana asifiwe. yakoze ibintu bikomeye Ametenda mambo makubwa. umukobwa wanje nawe yari yibwe Huyu dadangu naye alikuwa ameibiwa. yari yambuwe hanyuma ndamubwira ati we mbonye hari abantu bakwivye Akanambia nani kamwambia naona acara wibwira ingene vyagenze akaniambia hizo mambo yalikwenda. ndamubwira ati tugiye gusenga bigaruke Nikamwambia nenda kuomba ili mambo. none ivyo yambariye ngo vyashitse Aniambia mambo yamerudia. vyari bimaze hafi umwaka vyaribwe Ameshaibiwa. haleluya Haleluya. haleluya haleluya Haleluya. Imana igarura ivyibwe haleluya Ameibiwa. igihe c'Imana Wakati wa Mungu. ngomba senga Nataka niombe. ngomba senga uyu muntu wese Nataka niombe mtu yote. amaze imisi ari mu gihe c'abantu Amaliza siku iko katika wakati wa mwanadamu. iyo umaze imisi iri mu gihe c'abantu Kama maliza siku kwa wakati wa mwanadamu. ikoreramwo ivyaha vyinshi Unatendeako kuzambi igihe nyingi. c'abantu uracumura Wakati wa mwanadamu igihe c'abantu urihebura wakati wa igihe wanadamu c'abantu uracika intege unavunjika. igihe c'abantu uheba gusenga igihe c'abantu uraba abantu gusa ukabona umenganira akaguhemukira unaona fulani bikakuzanira ingorane nyinshi amekuletea matatizo igihe mengi. c'abantu Wakati wa haba wanadamu ibyikomo byinshi pana malawama igihe c'abantu lawama nyingi. abagutana kw'ibirakwerawe Wanaanza kuwa na kubera malawama. igihe c'abantu Wasanye wakati wa igihe wanadamu. c'abantu umuntu yironderera inzira y'itari Kujanja mahala umuntu wese mtu yeyote yabaye mu gihe c'abantu Ameongea kwa- bikamuzanira icaha amletea sana. uhaguruka usaba Imana imbabazi kugira ngo Imana ikubabarire ubone kwinjira mu gihe c'Imana Katika wakati wa Mungu. Imana irakeneye abantu binjira mu gihe c'abantu
cyayo bahuje umutima usa nayo. Imana haleluya, Imana ishimwe. Hari ibyamusubije mu byaha, hari ibyamuciye intege, hari ibyakudekuragisha, haleluya. Turagomba gusaba Imana imbabazi, dusaba Imana imbabazi. Haleluya, haleluya. Reka dusabe Imana Mushanete asabira imbabazi aba bantu, hanyuma natwe twinjire mu gihe cy'Imana. Kandi amasengesho ngiye gusenga kugira ngo adutarukirize mu mwaka mu gihe cy'Imana. Sengera abo bantu. Urashobora gusenga nawe ukabwira Imana ngo mbabarira, nabaye mu bihe by'intege nke, arasubira inyuma mu kumukorera kubera nabaye mu gihe cy'abantu, nahombye mu buryo bukomeye, numviye amajwi y'abantu. Tariki ibiganza ubwira Imana ngo Mana ndenganya uhure mu gihe cy'abantu, ushira mu gihe cy'Imana, kuko Imana niyakubabarira ukaba ugiye mu gihe cy'Imana. Imbabazi z'Imana zishira umuntu mu gihe cy'Imana, imbabazi z'Imana zishira umuntu mu gihe cyayo, imbabazi z'Imana zishira umuntu mu gihe cy'Imana. Haleluya, haleluya. Twinginge Imana itubabarire kugira ngo twinjire mu gihe cy'Imana. Asante sana. Murakoze cyane. Izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti. Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu. Izina ry'uwatwamiwe ku musaraba, izina ry'uwasheshe amaraso ku musaraba kugira ngo dukire, izina ry'uwitanze kugira ngo tuve mu byaha, izina ry'uwasheshe amaraso atwoza ibyaha. Turaguhamagaye muri aka kanya, turaguhamagaye kuri iyi saha, turaguhamagaye, turaguhamagaye, turaguhamagaye. Duciye bugufi imbere y'inyonga, ihanga ryawe riciye bugufi imbere yawe, ihanga ryawe ryitahuye, ihanga ryawe ryatahuye ko ryaciye mu bihe by'abantu. Muri ibyo bihe by'abantu bicumurayo, muri ibyo bihe by'abantu bikora ibyaha, biriyanduza. None Mana riciye bugufi imbere yawe, riciye bugufi ripfukamitse amavi y'umutima, risaba imbabazi, risaba ikigongo. Mu izina rya Yesu Kristo duhamagaye amaraso washeshe ku musaraba, duhamagaye ayo maraso kugira ngo abe hano. Turasatira ry'amaraso kugira ngo ricibuke hano, kugira ngo riseseke hano, riseseke ku mitima y'aba bantu, riseseke ku mitima y'ishengero ryawe. Mu izina rya Yesu Kristo, Mana nyaguhora ku ngoma, Mana uhambaye, Mana ugira neza, Mana udahinduka, uricyari ku ntebe y'imbabazi, uracicaye ku ntebe y'imbabazi, urindiye abasaba imbabazi kugira ngo baharire. None twegeye imbere yawe Mana, twegeye imbere yawe tubirengeye. Ihanga ryawe ryegeye imbere yawe, ihanga ryawe riri imbere yawe, ihanga ryawe riko risaba imbabazi, ihanga ryawe riciye bugufi, ihanga ryawe rirafukamye risaba imbabazi, risaba ikigongo. Amaraso yawe Yesu Kristo turasabye aseseke hano, aseseke kuri iyi mitima yose, imitima turasabye kuba bashasha, turasabye kubagire kuba bashasha, turasabye amazina yabo ubakure mu gitabo, igitabo cy'imanza ubandike mu gitabo cy'ubugingo. Ndasaba umuntu wese ari hano, nataka mtu yote yuko hapa, umuntu wese ari hano, mtu yote yuko hapa araduza ukuboko kwiwe, ainue mkono wake juu, agushire hano mu ruhanga, aweke hapa kwenye uso. ukuboko kw'ibubafu Mkono wake wa kushoto uragushira hano mu ruhanga, wa kushoto weke hapa kwa ukuboko uso. kw'ibubafu Mkono wa kushoto uragushira hano mu ruhanga, utaweka hapa kwa uso. ukuboko kw'iburyo Mkono wa kuume ushikilie hapa. Hakuna kingine utafanya, ingine ndio utakwambia.
kuvuga mwayalo tafanya uravuga ko Imana yo gutera izo caco Mungu akupige hiyo igasohoramwo imikrobi iri muri wewe hiyo virusi ibindi ni twebwe tuza kubivuga vingine ndio tutasema nizera ko mwashitseyo na mimi tayari nimefika kwa urashobora kuduza ibiganza abadiyakoni unaweza inua mikono juu ati ibiganza byose hii mikono yote ubitumbereze ku ishengero nyoshe kanisa ubitumbereze ku ishengero nyoshe kanisa abakristo murakora kimwe n'ababwiye Wakristo mutafanya icyo namwambia urashobora kubikora unaweza kufanya canke ntubikore n'ivyawe ukifanye ariko ukwiye gukora icyo Imana ivuze kile Mungu amesema ndagiye gusenga naenda kuomba abasenzi nabo abadiyakoni musenge mutumbereza aho hantu ombaji na ngombe kukunyosha ivyo biganza vyanyu hiyo mikono bigomba bibanza bitumura abadayimoni bari mu bantu kusema pepe Ariko abadayimoni vyari muri bo na mapepe biragomba bibanza bisohoke abadayimoni ondolewa kugira ngo hinjire mu muti ili paingie uvuye mw'ijuru ku Mana pepo yawe ya kutoka mbinguni yagiye gufukama yeye naenda kusujudu niombe Imana yampamagaye Bwana Mana y'amasezerano Mana itananirwa kandi idahinduka heshima haleluya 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 Uwera wa Israeli takatifu wa Mana ishoboye byose unaweza yote ndagupfukamire Mana na kusujudia wote bimwe wagarira nasema wote bimwe wagarira fanya leo yatungije ikiganza na mkono wote bimwe wavuga aba bantu rero birukanye abadayimoni abateza indwara wanaleta magonjwa bateza ibyago wanaleta matatizo babasubiza inyuma warudishe nyuma babaca ivutu batuma batabandanya batuma batabona ibyo bategerezwa kubona batemwa badakora ibyo bategerezwa gukora ndasohora indwara ndasohora abadayimoni ndasohora inyatsi ndasohora amablokaje ndasohora ibyago ndasohora amagomba ikintu icyo ari cyo cyose cyari tarateragiwe n'umwasi shetani ndakirangura mu buzima bw'abantu icyo bateye mu mutwe ndakirandura icyo bateye mu maboko ndakirandura icyo bateye mu maguru icyo bateye mu maso icyo bateye mu matwi icyo bateye ku munwa amatwi yabo ntiyumve neza ndagomba isaha amatwi yabo yumva iby'umugisha amaso yabo abumva iby'umugisha umunwa wabo uvuga umugisha imitwe yabo yakira iby'umugisha Mana yo mu ijuru amaguru yabo yakira iby'umugisha ndaranduye icyo shetani yari yateye yatesha agaciro imigambi ya shetani ndarandura izina rya Yesu ndarandura izina rya Yesu robo sikero tekemene tuta ndarandura ndarandura cyatewe n'abarozi ndarandura cyatewe n'abapfumu ndarandura cyatewe na shetani ndarandura cyatumye basubira inyuma yatesha agaciro imigambi ya satani Mana yampamagaye Mana yo mu ijuru Mana y'amasezerano Mana yantoranije yazitwara Pentekoste yabaye ubushobozi yabaye iyerekwa ikintu cyose cyatewe na shetani yakirandura mu izina rya Yesu yakirandura mu izina rya Yesu yakirandura mu izina rya Yesu yatera icyatewe n'Imana yaterana icya shetani yatera igitewe na Yesu yataragura icyatewe na shetani yatera igitewe na Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu izina rya Yesu uhereye umwanya cyandaga abantu akiri urucanco rw'indwara urucanco rw'ubukene urucanco rw'ubugumba urucanco rw'umubabaro urucanco rw'uruhombo urucanco rwo kutavyara urucanco kudaswapase urucanco uhereye isaha ikintu icyo ari cyo cyose cyari cyarananiranye reka akiri urucanco akiri urucanco akiri urucanco akiri uburinzi akiri uburinzi akiri uburinzi akiri uburinzi akiri uburinzi n'abamarayika ariko batera ishimwe n'abamarayika
Loteke mbele tuta. Hari abantu bariko barakira Imana. Hari abantu bariko barakira Imana. Kumenga bodahwa. Abandi bari baboshwe. Bariko barabohoka. Hari Imana zari zarananiranye. Uyu mwanya zitanguye gukira. Kubera urukingo. Barikira kibira abantu. Bamemuye babarira yuko. Ibintu byanyu bikingiwe. Birateye kuneshwa. Turi kurakora Bwana turawushimira ku mbaraga zawe ubuntu butangaje turakorera amashimwe mu izina ryawe. Abicaye ngaha mugume mu gihe cy'Imana. Abigeragezwa wari umazemo igihe cyangwa mbona warimwo cyari igihe cy'Imana kirakuyeho iryo gerageza. Wakati wa Mungu natoa hiyo jaribu. Igihe cy'Imana kirakuyeho iryo gerageza. Wakati wa Mungu umetoa hiyo jaribu. Ari igihe cy'Imana gikuyeho iryo gerageza. Wakati wa Mungu umeondoa hiyo jaribu.